amigos, soy yo, la Cantacuentos, y te dejo un fragmento del cuento Vivaldi en el bosque. Vivaldi en el bosque. A pesar de que el invierno le afectaba por su asma, al niño no le importaba, pues amaba mirar el paisaje con nieve. Caminó un largo rato por el bosque a la orilla del río, buscando el mejor lugar para sentarse a practicar sus lecciones de violín. Cuando encontró el lugar perfecto, se sentó y al escuchar el sonido del río, tuvo muchas ganas de tocar el agua con los pies y empezó a desatar las agujetas de las botas mientras recordaba las palabras de mamá diciendo que se cuidara mucho. Enseguida se quitó los calcetines y tocó el agua con la punta de los dedos. El agua estaba helada, pero no podía evitar las ganas de meter por completo los pies, y sin pensarlo más, lo sumergió al río. Al hacerlo, sintió que se le congelaban hasta los huesos. Luego de unos segundos en el agua, lo sacó y tomó su violín, aunque sentía los dedos de las manos entumecidos. Cerró los ojitos, tomó el arco del violín e imaginó que en ese bosque los rayos del sol le acariciaban, los pajaritos volaban a su alrededor, las flores levantaban sus pétalos como saludando al sol, y cientos de mariposas volaban entre los árboles. Poco a poco, sus pequeñas manos se calentaron y empezó a tocar una hermosa melodía. Se sentía muy feliz y de sus manos brotaron las notas más hermosas. Y aquel bosque lleno de nieve se había convertido en su imaginación en un hermoso bosque de primavera. Mientras tocaba e imaginaba el sol de primavera en su carita, comenzó a sentir calor en todo el cuerpo y empezó a cantar esta frase. El sol sale con más fuerza, el sol sale con más fuerza, el sol, el sol, el sol.